وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ko mangla le panda? Akale manuše mangla le sa resmo. Manuša, melaće, džinja, priroda, kašta, bara, životinje. Sa mangle akale amare pejgamberi, sallallahu alejhi ve sellem. Pa sar ka vakera so mangle o melaće? Džana, phralalen, kana o pejgamberi alejhi selam gelo ko miradž. Gelo pejgamberi alejhi selam ko miradž, so dikhlja? Dikhlja, phenel, melaće ko kijam. Dikhlja melaće ko ruku. Dikhlja melaće ki sedžda. Sa dikhlja odova. Ama akala ko ruku, ko kijam, šaj ande te dikhen e pejgambere alejhi selam. Akala soj ko ruku, šaj ande te dikhen e pejgambere alejhi selam. Ama akala ki sedžda, našti ande te dikhen. Koto ljubav e pejgamberisko sallallahu alejhi ve sellem pučle: Ja Rabbi, ka dozvoline amenge te vaza amaro šero ki sedžda. Samo jekh puti. Soske? Te dikha amare pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Pa Allah subhanahu ve teala dozvolinđa lenge odova. Dozvolinđa lenge odova. Pa panda o melaće, o životinje. Sar mangle o životinje pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. O životinje, phenel, hine jekh, te phena koto Mongolcija, aver vera, niklilo jekh te vakerel pi vera e manušenge. Ama vakerel pi vera katar akušel e pejgamberi alejhi selam. A ko čušo, phenel, jekh džukel phanlo lanco. Džukel phanlo. Akava vakerel, vakerel, akušel e pejgamberi alejhi selam. Akava vakerel, vakerel, akušel e pejgamberi alejhi selam. Kana šunol akava džukel so o manuš akušel e pejgamberi alejhi selam, čhinđa o lanco, hem džal, phenel, direktno te hal akale. I čhinđa le kate. Pa dolde le, pa phanle le, phenel, soj akava? Phenel, na, na, so kera vastencar, pa darandilo. A džukel, phenel, na, na. Šunđa so akuše, phenel, e pejgamberi, pa doleske hal tut. Na, na, phenel, ništa. Phanle le pale. Akava nastavilo pale te vakerel, pa pale te akušel e pejgamberi alejhi selam. Koto jekh puti o lanco čhindilo, čhinol o lanco džukel, direktno ki men džal akaleske, phenel, tasavol le, hem udarol le. Na dozvolinđa niko, ni o džukel, te akušol pe o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, pa 40.000 Mongolcija priminen o islam sebepi o džukel. Dao vakerđa o džukel. 40.000 Mongolcija priminen o islam. Elhamdulillah. Elhamdulillah. So Allahi mukhol. Mukhol e džukle. Mukhol životinjen koto ljubav e pejgamberisko alejhi selam. Kerđa odova, pa o manuša priminde o islam, phralalen. Vakerđa o Enes radijallahu anhu, jekh dive, phenel, o pejgamberi alejhi selam phenđa mange, spremin mange e deva, phenel, o Enes. Pa o Enes radijallahu anhu džal spreminol leske deva. A džanen kaj džal o pejgamberi alejhi selam? Palini hutba te kerel ko Arafat. Džal o pejgamberi alejhi selam uštol upi deva. Samo so uštol upi deva o pejgamberi alejhi selam, i deva radosni. So phenel? Blago mange, blago, phenel, kaj ka džav, hem koj upo mande. I deva radosni, životinja. Soske uštinđa la najšukar manuš ani phuv. Džal. Kana o pejgamberi alejhi selam počmino te kerel hutba, hem so phenel ki hutba? Dali vakerđum tumenge sa koto islam e manušenge? Phenel akala, ja Resulallah, vakerđan amenge sa. Soj halali, soj harami, sa vakerđan amenge. Dali, phenel, tumenge diso nejasno? Sa amenge jasno, ja Resulallah. Ništa nane amenge nejasno, sa amenge jasno. Pa o pejgamberi alejhi selam vazdol po naj, hem phenel, ja Allah, tu hinan mange svedoko me sa so vakerđum olenge istina. hem prihvatinde i istina. Kana šunđa akava lafi, pazinen, i deva, phenela o Enes, irinđum o šero ki deva, i deva rovela. Tužni. Meninđa pi faca. Soske? I deva svatinđa so valjan te nakhol i dunjaja amaro pejgamberi Muhammedi sallallahu alejhi ve sellem. Svatinđa soske završinđa pi misija. Vakerđum tumenge sa, dobrinđum tumenge sa, prihvatinđen sa, gotovo, me završinđum, dža mange ko Allahi subhanahu ve teala. Pa i deva posmino te rovel, subhanallah. Dikhen i dova rovel, nane lenge jasno. So rovel akija deva, so ulola, ama i deva svatinđa so valjan te nakhol amaro pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, phralalen. Ake ko sa isi panda, phralalen, abo vreme na dozvolini amenge. Molin Allah subhanahu ve teala, o Allah, te usadini amenge o ljubav ko vilo, ja Rabbi. Bisterđam e pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Mangaha pobuder akava dunjaluko nego e pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Mangaha pobuder amare romnjen, amare čhaven nego e pejgamberi alejhi selam. Mangaha pobuder amare daja, amare dade nego e pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. A na troma te čhika te ponašina amen. Prvo valjan te mangaja Allahi pa pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Palo Allahi odma o pejgamberi alejhi selam. Hajde te usadina amen odova ljubav, subhanallah. Hajde te usadina akava ljubav ko amaro vilo. Ako usadinđam akava ljubav amaro vilo, na interesujna amen niko više. Nego samo ka interesujna amen Allah hem o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Dži ko avdive mangol aver dži kas pobuder, žrtvinol pe, dol sa, čhalavol pe, mudarol pe, kerol pe sebepi averesko, a na sebepi pejgamberisko, e Muhammedisko, sallallahu alejhi ve sellem. Allah te arakhol amen, ja Rabbi. Allah te usadinel amen jekh ljubav maškar amende, ja Rabbi, ja Rabbi. Hem ljubav prema Allah hem prema pejgamberi, sallallahu alejhi ve sellem. O Allah, tu si čef te oprostine, pa oprostin amenge, ja Rabbi. O Allah, tu si čef te olakšine, pa olakšin amenge, ja Rabbi. O Allah, tu si čef te uputine, pa uputin amen ko pravo drumo, ja Rabbi. O Allah, učvrstin amen ko suneti e pejgamberisko alejhi selam, ja Rabbi. Huljav amen ko haramja, ja Rabbi. Hem o tajne, hem o javne, ja Rabbi. Pazin amen koto širk, ja Rabbi. Pazin amen koto bidatja, ja Rabbi. Pazin amen koto haramja, ja Rabbi. Uputin amen ko suneti e pejgamberisko alejhi selam, hem čhiv amen ko dženeti amare pejgamberija sallallahu alejhi ve sellem. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك. جزاك الله خير. وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض.